Hoih hi. Tua Pasian minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. Worship nuam ziahziah. I biak Pasian bel phattak Pasian hi. A biaktak Pasian hi. I aw neih zah tawh phat den ding hi hang. I thatang hat zah tawh Topa phat ding hi hang, bia ding hi hang. I hih theih tawp tawh Topa bia dingin a phat ding hi hang, ute naute. Bang hang hiam cih leh a phattak a biaktak Pasian hi. Tua Pasian minthanna, pahtawina tang tawntung ta hen. Lungdam ing ei, kilamen lopi in ah pawlpite i lungdampihna zong kicing mahmah khin napi in ah, WM te, Children Ministry te, Youth Ministry te hong hi suksuk lai in ah, Sia Nun ding suak vetve ci-in ah, ding suak liang ding a lah kizo lo deuh maw. Tua teng tawh hi in ah, den in ah, ko innkuan kimeihset kha lo kal ciang maw, tuni in ah ko innkuan thak kimeihset nuam ung ei. Amen. Khutbetna tawh muak ci vo. Sia Nu le Sia Kim ding dih vo le. Sia Nu le Sia Kim ding tawh na mipi mai hong en vo le. Lungdam hang ei. Mipi mai, mipi mai en dih, mipi mai. Sia Kim ding le ding lai uh. Lungdam hang ei. Birthday pen, kei a upna neu nong ci phial uh zong a, a bawl nuam melmel lo hi in ah. Sia Nu in ah hong cihcih tak ciang a thasan maw. Upate ka ngen le upate in amen hi lian ahi ve. Hi in ah tuni pen birthday lian hi lo, birthday lungdam kohna hi. Amen. Tua Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Lai Siangtho tang i simkhop ding in ah, Efesa lian 1, a neu 5 pan 11 dong i vekpi in ah simkhawm ni maw. I screen tungah a ngat kai ciangin a vekpi in simkhawm ni in ah. Pasian in Jesu Khrih hangin ama mite ahi dingin eite a hong bawl ding a sehkholhsa hi a, tua bangin a hong bawl ding pen ama tupna le a utna ahi hi. Leng zaza kei le leu ve le. Amah i Tapa hangin hih bangin letsong hong pia ahih manin ama hong hehpihna hangin Pasian phat ni. Khrih hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak ahi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bang zahtakin lian ahi hiam? Pasian in a pilna le a thumuhnate zangin ama geelsa bangin hong sem a, Khrih zangin a sepnop thusim teng eite tungah hong kilangsak hi. Tua a geel thu pen a hun hoih a tun ciangin Khrih khut nuai-ah vantung le leitung ah a om khempeuh gawm ding ahi hi. Na khempeuh Pasian ngaihsutna le a geelsa bangin a piang hi. A cil pek a kipanin a ngaihsutna thu tawh kizui-in Khrih tawh i kipawlna hangin Pasian tate i hih nading i hih Pasian mah in a hong sehsa ahi hi. Amen. Project kha dan lian hong lem lo suak in ah. Pasian i sehsa. Pasian in vantung le leitung ahi zongin ah a sunga om na khempeuh a piansak ma in ah van thak le lei thak ding dong Pasian in a geelkholhsa ahi hi. A sehkholhsa ahi hi. A ngaihsutkholhsa ahi hi. Tua sungah Pasian in ama geelna a tangtun theih nadingin ah nang le kei hih leitungah kum bangzah hiam hong omsak khin ta hi. Tuni-in Paupi a kicipa kum 50 ciang Pasian in ah ama gelsate a tangtun thei nadingin ah hong zang hi. I sia a i pha hi zongin, koi bang koi bang i phial zongin ah, Pasian a gelsate a tangtun nadingin ah a bawlsa nate, a piansak leitung nate Pasian in hong zang kinken ahi hi. Tua mah bangin tuni-in ah nang le kei kihel, a kihel vive hi a, pawlkhatte kum 2 kum 3 i pan ding a, pawlkhatte kum 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 ciang dong pawlpi sungah om ta hang a, leitungah en leng tu laitak kum tam pen kum 105 ciang nung deuh in ah news ka muhna ah tua ciang ka mu in ah, tua ciang Pasian i gelnasa sungah, Pasian sehnasa sungah a om leitung mite i hi hi. Tua man tuni-in ah nang le kei in ah, aw, kei pen Pasian sehsa, Pasian teelnasa sungah a nungta ta ka hi lam ci-in ah kiphawk in ahi leng, tenate, ei pen tua sungah a nungta ta, tua sungah a gamta ta hi manin ah, i nuntak zia ding, i om zia ding, i ngaihsut zia ding tua in ah hong phawksak mahmah hi. I nupa kalah, i innkuan sungah, u sung nau sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah, i kalsuan zia ding, i nuntak zia ding, i nasep silbawl zia ding, pilna siamna i sin zia ding, Pasian nasep zia ding ci-a zong tua in ah hong phawksak den hi. Tua in ah warning hong pia den in ah, tua in ah nang le kei i ngaihsutna, i gamtatna, luhekna khempeuh tua in ah hong uk den hi ci-in ah a masa in ah kong phawksak nuam hi. Ei ngaihsut tawm thu a Pasian in ah ama gelsate a laih ding thu hi lo hi. Ei ut banga, ei nget banga, ei lunggulh banga Pasian a gelsa thute a khel kikkik ding thu hi lo hi Pasian in ah. Tua ahih manin i ngaihsut thu, i nget thu, i sep thu, i gamtatna, i kalsuanna khempeuh Pasian i gelsa, Pasian i sehsa sungah om sawm den leng tua sangin a nuamzaw, tua sangin ah lampi a manzaw na khat zong om lo hi ci-in ah a masa in ah gen nuam ing. Pasian in ah vantung le leitung a piansak in ah, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci-in. Piancil lian 1 neu 2 na tua khit ciangin Pasian kha in ah, ci, Pasian kha in ah tua tuipi tungah huih bangin hong nungin, ci. A nuai en suk lehang, Pasian in ah eima lim eima hong sunin mihing bawl ni, na ci suk leuleu hi. Johan a lian 1-na sungah en lehang, a kipat cilin thu na om a, tua thu in ah Pasian tawh na omkhawmin tua thu Pasian ahi hi. Thu tawh loin a kipiangsakna khat beek a om kei hi. A neu 14-na, tua thu in mi bangin a hong piang a, eite lakah hong om hi, ci-in ah. Piansakna kipan ma in ah, Pa Pasian, Tapa Pasian le Kha Siangtho Pasian harmony takin ah kikumkhawm diamdiam in ah piansakna hong kipan in ah, a hun zui in ah mi siangthote, Pasian mizatte hong zang, hong zang, hong zang, zang in ah, a tomin kan phei lehang, Noah khang ah, Noah khang ciang Babel tausang, Babel tausang ah kipan in ah leitung mi khempeuh pau hong kilamdang ta hi. Abraham ah, Isaac, Jacob ah. Tua khit tak ciangin ah, amah teel tawm Israel mite i lunggulhna tawh kizui in ah kumpi hong pia in, tua kumpite khit tak ciang thukhente, kamsangte, siampite hun zui hong zangzang in ah, ama gelkholhna hun hong tun tak ciangin, Lai Siangtho gen mah a hun a cin ciangin mihing tapa leitung mimawh nang le kei honkhia dingin ah hih leitung ah hong paisak hi. Amen. Amah in lamdang thulakpa, vanglianpa, tawntung nopsakna kumpi kici ding hi ci-in ah Pasian tapa i buaih min hong vawh hi. Kamsangte tungtawn Pasian hong gen in ah Thuciam Lui hun dan hong hi thei nawn, Thuciam Thak hun hong omsak leuleu in ah eite tawh hong omkhawm den Pasian cihna Emmanuel ci. Aman ama mipawlte a mawhna pan gumkhia ding ahih man a min Jesu na phuak ding uh hi ci-in ah hong hi leuleu. Tuiphumpa Johan kamtaipa hong pai in ah, tua bulphuh ah hiah, sanggampa hiah, Sia John Thangpite a pawlpi min uh pen Mataipa pawlpi, Forerunner Church. Forerunner mawtaw nei teng khut lam vo. Sia Thangpite tawh no pawlpi khat hi uh ci le. Den ciang lap gim na gen uh na. A Forerunner nei tektek maw. Forerunner Church lian ei ve. Mataipa in ah, en un, leitung mawhna puakhia ding Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi, ci-in tangko kei napi in ah a nungsang ciangin thong sungah om leuleu ciangin a sawltakte sawl in ah, nang pen Messiah takpi na hiam? Midang ka lamen lai ding uh hiam? Ci nemnum mawk hi tuiphumpa Johan zong. Jesu in, en un, misite tho, cinate dam, khebaite lam pai thei ta, mittawte khua mu thei ta. Hih zahta na lamdang piang khin, midang lamen lai ding na hi uh hiam ci. Ama kam pan a tangkopa nangawn in lunghiang nemnum hi vo. Lunghiang nemnum. Jesu in a nungzuite kiangah, kei kua ka hi hiam ci-in ah, Caesarea khua sawltak Paul uh thusitna a neihna le kum 2 thong a kiatna khua ah Jesu in, mite in kei kua hong ci hiam, mite in kei kua hong ci hiam ci. Khat in ah tuate hong ci, tuate in ah tua hong ci. Peter, nang e bang, kei bang nong ci a? Nang a nungta Khrih, Pasian Tapa Khrih na hi hi ci. Hong pai pheiphei in ah, a hun a cin ciangin ah, Peter zuk bangin, nang kong nusiat tak mah le kong taisan tak mah le ci kiciam kei in ah, taisan. A sun a zan a kizuizuite mah in zong taisan. Upper room a cih nekkhawm, a nekkhopna mun santak lianah Jesu vanah a kah khit khit cianginah Pentecost ni-in Kha Siangtho hong kibuak tak cianginah tua Kha Siangtho inah telsak pan hi vo. Kha Siangtho inah thusim khempeuh, Pasian i gelsa khempeuh telsak thei pan. Pasian i sehsa thute telsak thei pan. Tua mah in leitungah thupiang dena i gen pakteng minute 2 sunga Piancil pana, ia, Pentecost ni kikal minute 2 sung, minute 2, minute 3 sung i gel pakteng pen mite in tel thei mahmah lo, tel thei mahmah lo. Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin a kitelsiam paninah sawltakte aw, Pasian Tapa taktak hi ei. Sihna zo in a thokik taktak hi ei ci um thei paninah, nidanga lunghiang den pa uh, nidanga a muanmawh den pa uh, nidanga nung a zuizui pa uh hanga pen bel naupangte pau le an khawng vak zel khak le moh khawng piak zel khak le cih dan i pian. A na lamdang a bawl a muh tak ciang a lah um zel, a nungsang a lah um zo lo, um lo zel, lunghiang zel a om hi. Te naute, tuni in i gen nop thu inah Pasian in a sehkholhsa, a gelsa, bang thu bang lian in ah piangpiang in tanglai a kamsangte, tanglai a siampite tung, tanglai a mi siangthote tungtawn a genkhol thute hong piang, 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 piang in ah khat zong kipel lo in ah hong tangtung in ah, tuni-in, den a i gensa mah bangin van thak le lei thak i tun dongin ah hong piangpiang, hong piangpiang lai ding hi. Tua sungah ei a om lingleng hi ve. A om lingleng. Hih sungah i om laitakin i phawk ngingei dingah, i phawk ngingei dingah, Pasian i genkholhnate a tangtung nai lo bangteng om hiam tuni-in ah? Kam khat kam nih lungngai khawm ding hiam? Kei Pasian sehsa sungah kum 50 om ta hi. Tua na cih mah i kum ciat, i kum ciatciat om ta hi. I lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam hi. Kong zawn nuam hi. Mangmuhna lian 20 a neu 15. Tua ciangin tokhom kang a lian khat le a tungah a tupa ka mu hi. Ama omna panin lei le van lengkhia manga a tutna mel uh i thei lo hi. Tuipi sunga om misite tuipi in hong pusuah a, sihna le misite gam in zong amau sunga a om misite hong pusuah uh a, tua ciangin a vekpi-in amaute a om a gamtatna sa tawh kizui-in thu a kikhen hi. Tua ciangin sihna le misite gam meiphualpi sungah a kilawn hi. Hih meiphualpi pen sihna nihna ahi hi. A nungta mite a kigelhna laibu sungah a min a om lo peuhmah meiphualpi sungah kilawn hi. Tua thu i ngaihsut ma-in ah, Joel a lian 3 a neu 10, a neu 2na, Valley of Jehoshaphat ci-in ah, tawm hong kan pak ni in ah. Hih lai pen Jerusalem khuapi lui hi. A nuai-ah leitang, tuma kum 2000, 3000, 4000 hun lai pekah a kilam a kisusia toto. Thumvei bang a kisusia khin hi napi-in a hiang, archaeologist a cih, bhumi bida pinyasian tenah deihtak a sit uh ciangah pen nial nading thu om lo in ah kician mahmah hi. Tu-in ah a ki-remodel kik hi in ah, hih lai pen Jehoshaphat i tual, Valley of Jehoshaphat tual hi ci. Hih lai pen Olive mual hi. Lai Siangtho genkhol mah bangin ah Jesu pen nihvei hong pai kik ciang Olive mual hong sik ding a, tua Olive mual pen hong kiphel ning, kisuai in ah zang tampi hong suak ding a, a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna thuak dingin ah mi, leitung minam khempeuh hong kigual ding uh hi. Joel a lian 3 a neu 2na sungah en lehang, minam dang khempeuh kaikhawmin Jehoshaphat kuamah kong ka paipih ding hi. Ka mihingte tungah a bawlnasa uh hangin tua munah amaute thu ka khen ding hi. Amaute in Israel mite gamdangah thehthang uh a, ka om ka omna khuasung teng phelkham mang khin uh hi. Pasian in maw, a teeltuam Israel mite khenthang hun, phal hun a nei mah bangin ah, a thuk kik hun hong tung kik ding. Tua thuk kik hun pen hong tung nai lo thu hi in ah, hih Jehoshaphat mualah Pasian in hih lai-ah minam khempeuh, hih Olive mual phel ni kisuai in hih lai-ah mi khempeuh hih zangtam sungah hong tansi, hong kingual demdam ding uh a, hih Jerusalem khuapi sungah Jesu in ah a lian a kang tokhom thukhenna Jesu in ah tua sungah hong nei ding hi. Tua sungah amau gamtatna tawh kizui in ah Jesu in thu khen ding uh hi. Ahi zong Mangmuhna lian 20 a neu 15, Tuuno laibupi sungah kigelh mite khempeuh tua thukhenna pan a suak ta hi. Amen. Khut beng a toto Pasian min phat ye ding uh te naute. Johan lian 3 le 18. Pasian Tapa a um mite mawhsakna thukhenna bangci a thuak lo ding hi. Pasian Tapa neisun a um lo mite bang tu mahmah in mawhsakna thukhenna a thuak zo hi ci. Hih sungah Jesu a um lo mite khempeuh thukhenna thuak dingin ah ni khat ni ciangin ah Pasian i gelkholhsa om mah bang, sehkholhsa om mah bangin ah tua sungah ding ding uh hi, te naute. Tuni in ah i nuntak, leitungah i nuntak zawh, i nu gil sung pan i suah zawh kum bangzah tek hi in cin, a hong tung lai ding i manawh pen tua hi. Tena Lai Siangtho gen mah a sisa mite hong thokik dingin ah thukhenna thuak ding ding hi. Pawlkhatte tuipi sung pan hong pusuak ding a, pawlkhatte a kivuina khan pan hong thokik dingin ah hih sungah ding ding hi ci. Tuuno laibupi sungah i min a kikhum ahih leh thukhenna thuak lo ding. Amen, ute naute. Tua manin la sungah Topa mite, Topa ate cihcih tua hi. Ei Gentile mite pen Pasian i teeltuam Israel mite hi hang. Ahi zongin Pasian a hun a cin ciang a hong paisak ama Tapa Jesu i san manin ah ei pen thukhenna tawh a kipelh dingte hi hang a, Abraham suan le khakte ahi dingte hi hang. Te naute, i hun zong sau ta ci, i vekpi in ding khawm ni in ah. Worship team teng kahtohna phatna la sa khawm ni tuni in ah. Nang le kei i manawh in ah bang hiam cih leh hih thukhenna lianpi hi. Mangmuhna lian 3 neu 20 ah bang na ci hiam cih leh Topa kammal in ah, keimah in kongkhak ah dingin ah kong ka hong kiu hi ci hi. Kongkhak ah dingin ah kong ka hong kiu a, hong lut in cin ah kong tal kaih kei hi ci. A Lai Siangtho i tel nadingin ah gen beh leh, Pasian in ah ei hong tal kaih lo ahi ve. Hong tal kaih lo hi. Tuni in ah nang free will nei hi teh. Pasian i sehsa sungah nang thukhenna tawh kipelh ding na khensat bangin a piang ding hi. Na khensat bangin a thukhenna thuak ding hi teh. Na khensat bangin a thukhenna tawh kipelh ding hi teh. Nang khensat bangbang mi khat pen ka aw za in ah kong hong hon leh amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm in ah ka om ding hi ci. Amen. Amen. Tuni tua Jesu na lungsim khempeuh na pia na hiam tuni pen? Jesu tuma kum 2000 lai na singlamteh tungah man zo khin ta hi tuni na. Amen. Tuni na nang kum bangzah pha na hiam? Pasian sehsa sungah a nungta liamliamte bek hiam tuni na? Amen. Na nuntak sungin na khensat bangbang ni khat ni ciang i manawh ding thu hi. Tua in a thu khen ding hi, ute naute. Tuni nang le kei Topa mi, Topa ate hi hang. Amen. Tua khan a lungdam huai in leitungah om lo hi, ute naute. Damtakin sa in a Topa hoihnate lungngai khawm ding hi hang. Topa mite, Topa ate, leipian mah pek a kitelsate, Topa mite, Topa ate, leipian mah pek a kitelsate, nidangin, nidangin singlamteh hangin khualmi zong hi lo, Pasian innkuanpi khat ka hi ta. Topa mite, Topa ate, leipian mah pek a kitelsate, Topa mite, Topa ate, leipian mah pek a kitelsate. Na kha a ding oi dikin thungen tawntungin, na kha a ding an na hi Lai Siangtho simin, na kha a ding thasanin Topa na semin, tua in Khristian nuntakna ai ve. Topa mite, Topa ate, leipian mah pek a kitelsate, Topa mite, Topa ate, leipian mah pek a kitelsate. Na kha a ding, na kha a khanan dingin thupi phatnate, kha sun sa tang na dingin thupha bawlnate, kha sung suahtak na dingin lamna diannate, tuate thanna zatui bang ai ve. Topa mite, Topa ate, leipian mah pek a kitelsate, Topa mite, Topa ate, leipian mah pek a kitelsate. Te naute, i mit zong sidan in ah, i hak kawm mah in ah lungngai khawm ding hi. Topa mite, Topa ate hih theih nadingin ah, leipian mah pek a Pasian i gelsa, a tapa um mi khempeuh nuntak tawntungna ngah in ah, a lian a kap to khong mai a thukhenna tawh kipel ding a Pasian a gelsa hi tuni. Amen. Tua Jesu na Topa le na Topa na sa hiam? Jesu in keima mawhna tangin, nangma mawhna tangin si in ah, tua Jesu simna in ah a kicing gupna hong pia zo hi, hong pia hi ci in ah, na lungsim khempeuh tawh na um leh tuni in ah nang tua thukhenna thuak nawn lo in ah, suahtakna ngah in ah, van thak le lei thak Pasian i gelsa a tawpna dongah Pa Pasian tawh a bang khawm dingte hi hang te nau. Amen. Tua bang i ngah theih nadingin ah, nang le kei Jesu in singlamteh tungah a nuntakna hong pia hi. Amen. Jesu sisan a luankhiatna hangin ah nang le kei Topa mi, Topa ate a suak thei ve aw sang. Amen. Tua Jesu sisan, tua Jesu pahtawi lai ding hiam? Amen. Lungngai khawm ding hiam te dangte? Singlamteh Singlamteh tuang val om a, Kalvari mual tungah, singlamteh na piak ciangin, mi teng a ding luang ta, singlamteh Jesu singlamteh kiangah ngak a kong om ciangin, singlamteh a lian nuai-ah hong kum hong omsak in. Singlamteh, singlamteh, ka kisat theihna hi. Vantung khua ka tun ciangin a nuam ka ngah nang hi. Singlamteh kiang ka ka om, a thu um tawntung ning. Gungal khat a kham khuapi ka tun mateng ngak ning. Singlamteh, singlamteh, ka kisat theihna hi. Vantung khuapi tun ciangin a nuam ka ngah nang hi. Thungen ni. Topa aw, nangma mi, nangma ate ka suah nadingin ah, leipian ma pek panin ah na gelsa hi a, nuam lua ngei Topa. Nuam lua ngei Topa. Na tapa hangin ah kote nangma mi, nangma ate suakin, ni khat ni ciang na vantung gam nuam ah nang tawh mangkhawm in ah ukna na nei thei ding ah Topa, ka Topa Jesu na sisan tawh hong leina hangin ah nuam lua ing Topa. A kicing gupna hong pia Jesu aw, na tung lungdam ung ei. Na gupkhiatna hangin lungdam ung ei. Kha Siangtho aw, Pa Pasian, hong umsak, hong sangsak in. Ka mawhnate hong kiphawksak in, nisim ka nuntakna uah lam hong lak in. Na tung lungdam ung. Mong nei lo itna hehpihna tawh eite ama mi, ama ate suah theih nadingin leipian ma pek panin ah hong sehkhol in ah, a hong teelsa mite i suah theih nadingin a tapa khat neihsun haza lo a eite adingin hong paisak Pa Pasian hong itna ahi zongin, Pa i geelna, Pa i sehkholsate a tangtun theih nadingin kam khat zong ngial het lo in ah, singlamteh tungah sih ding nangawn kipaltakin a nuntakna a hong kikham Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha ahi zongin, tua Jesu sepsate i up theih, i muan theih nadingin ah i lungsim kongkhakte hong hon in ah, Jesu tawh an ne khawm, tui dawng khawmin, mangkhawmin ukna aana nei theih nadingin eite lungsim sungah na hong sem Kha Siangtho nasepna in ah, tuni Topa maipha zong a biakbuk a zuan eite khempeuh tung le online pana hong kikhawm a mi siangthote khempeuh tungah tu le a tawntungin hong tung ta hen. Amen.